Yo, kay summer naman karon apilan pa jud sa nito ka panahon. Matik bantayan ilan nga atong gatuo. Para mga ligo og dagat og manguwa og tayo. Balat na lang panit pangitom basta makit-an lang ang lubot ni John Lee nga medyo lagomon. Siyempre, di na mawa ang mga lamiyo nga presko nga pagkaon. Kasi pusog lapas kung nandang nga kilaw. Pero aysa, murag na ay nabalakang man. Ay, nagduduya diya. Kick-over na to si Superman. Yo, what's up mga kabantoy? So, ano yan na punta karon kayo mga ligo tagdagat. So, mauna ako mga kabantoy, si Itoy. O si John Lee. O si Jomare. O si Parjil. Lagi mo ninyo. Tara, let's go. Matawag kami guys. Sa tanan kining kanta para sa isla nga atong natawhan nindot pa jud sukat sa una. Naay mga bukid, naay mga dagat, naay mga tanom ug mga klase-klaseng sapat. Ug sa atong komunidad dinhi pirting kalinaw, mga dagat sa Santa Fe hala grabing katinaw. Maong mga turismo kita balik-balikan tungod sa barato ug pagkaon mga lamian. Ug kung seafoods ang atong istoryahan mga bay, dili malikayan nga magtubod imong laway kay perti jud ka presko bisag asa mangutana. Maunang permis pangitaon mga Amerikana, maong dili malikayan mo daghan ang bisita tungod lagi pagkaanindot sa ato ang isla. Silang tanan nangandoy nga makaanhina unsa pa may dugayon mga bay. Ali na tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa pa kalisod dili mo undang. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa pa kalisod dili mo undang. Og kini ang atong plaza, perting pagkaanindot, landong fresko nga hangin, tanom nakapalibot. Dinhi sa Madre Dios, nindot ang Kota Park, nindot nganhi ang view, og pwede pa jud mo park. O kung ganahan mo maglingaw-lingaw og mag-chill, adto na ta sa likido diya sa MG Square. Unsa pa may dugayon, iandam ang lamesa, samtang magtan-aw ta sa turista nga Inglesera. Palit mo og pagkaon, palit sad mo og beer, ayaw sad kalimot na mo palit og souvenir. Maglipay-lipay ta, maglingaw-lingaw ta, kalimtan sana to ang ato ang mga problema. O ang mga karsada grabe kaayo kalimpyo, o inig gabi ihastang pawa jud kaayo. Dili na to kalimtan nga magpasalamat, kining tanan tungod sa Ginoo atong nadawa. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan. Tagabantayan,